Moni nonse okonda kudziwa zona za dziko lapansi. Lero tikubweretserani nkhani yomwe yadzutsa mkangano waukulu ku United States of America. Tangoganizirani zinthu izi. Munthu wina yemwe kale anali msilikali wa Marine Corps, munthu amene anatumikira dziko lake, analowa mu meeting yaikulu ya Senate yomwe inkakambirana za chitetezo cha dziko la America. Koma mwadzidzidzi iye anayimirira ndi kuyamba kufula motsutsa boma lake. So mawu ake akutsutsa adafotokoza kuti anthu aku America sayenera kufa chifukwa cha Israeli. So mawu amenewa anapangisa chipwirikiti chachikulu mu Senate, ndipo apolisi analowa mwachangu, ndipo seneta wina anathandiza kumuchosa, ndipo pa mkangano dzanja la munthu ameneyo linachoka. Koma kodi mafunso amene anthu kukhala ndi oti chani? Kodi munthu ameneyo ndi ndani? Kodi nchifukwa chani anasankha kusokoneza meeting ya boma? Kodi ankayenera kulowa mu meeting imeneyo kapena ayi? Kodi boma la America likutipo chani pa nkhani? Ndipo kodi nzika za ku America zikuganiza chani pa nkhani imeneyi? So lero mukatemayi tikambirana zonsezi mwatsatane ndithu, ndipo choncho khalani mpaka kumapeto kwa kanemayo chifukwa nkhani ili ndi zinthu zambiri zodabwisa. Koma langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yonse ili motere. Munthu amene anayambisa mkangano uwu amatchedwa kuti Brian C. McGinnis. Ndipo McGinnis ndi msilikali wakale wa United States of America amene anali wa Marine Corps. Ndipo Marine Corps ndi imodzi mwa magulu amphamvu kwambiri a asilikali ku America. Ali wachinyamata, McGinnis anasankha kulowa usilikali chifukwa ankakhulupirira kutumikira dziko lake. Ndipo pa nthawi ya usilikali wake anaphunzitsidwa za nkhondo, anagwira ntchito zosiyanasiyana za chitetezo, ndipo anaphunzira momwe asilikali amagwirira ntchito mu nkhondo. Koma patapita nthawi, maganizo ake anayamba kusintha. Iye anayamba kuona kuti nkhondo zambiri zomwe America imalowerera kunja kwa dziko ndi zosathandiza kwa nzika wamba. Ndi chifukwa chake atachoka mu usilikali anayamba kukhala activist, kutanthauza munthu amene amalimbikisa kusintha kwa ndale. Pambuyo pake analowa mu chipani cha ndale chomwe chinkatchedwa Green Party. Ndipo chipani ichi chimadziwika ndi mfundo zake monga kulimbikisa mtendere, kuteteza chilengedwe, komanso kususa za nkhondo zambiri. Ndipo McGinnis anafika pomwe anaganiza zokhala candidate wa Senate ku North Carolina. So pano tiyeni timvese meeting yomwe inasokonezedwa ndi mkulu ameneyi. So meeting imeneyi inali ya Senate Armed Service Committee, ndipo komiti imeneyi ndi imodzi mwa makomiti ofunika kwambiri mu Senate. Ntchito zake ndi monga kukambirana za chitetezo cha dziko, kuyang'anira magulu a asilikali, kuvomereza ndalama za asilikali, komanso kukambirana za nkhondo zomwe America ingakhale ikumenya. Ndipo nthawi zambiri komiti imeneyi imakhala kukambirana nkhani za mayiko monga Iran, Russia, China ndi Middle East. Choncho meeting imeneyi inali yofunika kwambiri. Koma kodi McGinnis analoledwa kulowa mu meeting? Funso lofunika ndili, kodi McGinnis analowa mwalamulo kapena ayi? Koma yankho lake lenileni ndilakuti inde analoledwa kulowa. Ndipo ku Congress ku America anthu ena amaloledwa kulowa ngati audience, kutanthauza omvera. So meeting iyi imalola anthu kuti alowe nawo nkukakhala mkati, komano akakhale chete. Andi malamulo ake ndi monga sayenera kufula, sayenera kusokoneza meeting, andayenera munthu akhale chete meeting imo. Ndipo onse amene akuyenera kulankhula ndi omwe akuchitidwa involved, koma nonse amene muli ngati ma audience mukuyenera muchite chete. Mfundo zanu ngakhale zili zabwino, koma simumaloledwa kulankhulapo kalikonse. Zimenezi ndi zokhuza okhawo ma officials a committee imeneyi. So ngati munthu asokoneza meeting, apolisi amatha kumuchosa nthawi yomweyo. So zimene zinachitikano pa tsiku limeneli nadzi. Pa tsiku pa panali pa 4 March chaka chake chomwe chino cha 2026, and meeting imeneyi inayamba ngati mwachizolowezi. Maseneta anali kukambirana nkhani za chitetezo cha dziko. Koma mwadzidzidzi Brian McGinnis anayimirira, and iye atayimirira anayamba kufula mokweza, and anayamba kususa ndale za America ku Middle East. Chifukwa nkhani imene inkakambidwa mu nthawi inali
inali nkhani yokhuza ku Middle East. Ndipo mawu ake adafotokoza kuti anthu aku America safuna kupita ku nkhondo komanso kufa chifukwa cha Israeli. Mwanjira ina sakufuna kulowerera nkhondo zimene sizili pamutu pawo, zimene zilibe phindu kwa nzika za mdziko la America. Ndiye adaona kuti sikwabwino kukhala chete, ngakhale malamulo amati tikhale chete, koma nkhani kukambidwapo ndiyopoyira. Ndi pamenepo iye amayima ndikunena kuti ayi, zimenezo zisatikhuze, isiyeni Israeli imenye nkhondoyi mwa dzina lawo osati mogwiritsa ntchito dzina lathu. So mawu amenewa anapangisa chipwirikiti mu meeting, andi maseneta ndi anthu ena onse anadabwa ndi zimene analankhula mkulu ameneyi. So nthawi yomweyo apolisi akumeneku ku America amene amachedwa kuti Capitol Police analowa kuti athese vutoli. So apolisi anayamba kumupempha kuti asiye kufuula, koma McGuinness sanasiye. Mwanjira ina anakana kuleka kufuulako, anakana kuleka kulankhula kwake kunena kuti anthu aku America sakufunika kufera dziko la Israeli. So chifukwa chake apolisi anayamba kumuchosano murumo, ande koma McGuinness anayesa kukana kuchoka. So mwene mukuonera mu video yomo anakakamira chitseko kuti apolisi asamuchose. So pamene popo malo make mkangano unayamba kukula kwambiri. So senator wina yemwe dzina lake ndi Tim Sherry adalowanso adayimirira andi adapita pamene panali mkangano umene monga mukuonera mu video. So pa nthawi ya mkangano senator wina yemwe dzina lake takambakale kuti ndi Tim Sherry anayimirira, andi iye senator amene ndi amene amayimira so pano boma la Montana. Kupatula kukhala senator Sherry nayenso anali msilikali wakale wa Navy SEAL. So inali ngati asilikali okhaokha akukangana mu nthawi imene kuphatikizapo apolisi amene akumukakamiza munthuyu kuti atuluke mmenemo. So atayima Sherry anayamba kuthandizira apolisi kumuchosa mkuluyu. Komano mmene ankamukoka McGuinness, dzanja la McGuinness linakhazikika mu chitseko, ndipo pa mkangano dzanja la mkuluyu lachoka. Komano pambuyo pa zonsezi apolisi amumanga McGuinness ndipo amutsekulira milandu yokwana 3. Milandu imeneyi ndi monga assault on police officer, kapena kuti kukana mu nthawi imene apolisi akumulamula kutuluka. Komanso chinthu china resisting arrest, amachitanso makani mu nthawi imene ankafuna kumumanga. Chinthu china unlawful demonstrations, kapena kuti kuyambisa msuso opanda pake umene ndosavomerezedwa mu meeting imeneyi, ponena kuti aliyense yemwe walowa ngati audience sakuyeneka kuyankhulapo kalikonse pa zolankhula zimene zikulankhulira. Komano iye adalankhula zimenezi. So izi zikutanthauza kuti akhozano kupita ku khoti kapena kuti kutsekulidwa milandu ndithu yoti ayankhepo yokhuza nkhani imeneyi. Komano McGuinness anapereka zifukwa zingapo zimene iye amachitira zimenezi. Ndi chifukwa choyamba adafotokoza kuti iye akuopa kuti America ingalowe mu nkhondo ndi Iran, kapena kuti chifukwa kuthandizira dziko la Israeli, Americano ipezeka kuti ili pa nkhondo ndi Iran pambali poti kuthandizira Israeli. Izapezeka kuti nkhondo ija yakhala America ndi Israeli. Musaiwale kuti Iran panopa ikumakwanisa kuphulisa mdziko la Israeli, sanaphulisepo mdziko la America. Komano iye mukulankhula kwace akuona kuti sopano zitha kutheka kuti ino Iran ilunjike ku dziko la America ayambe kuphulisirana mdziko limene lipopeza akumangophulisa ma military base amene ali mmalire mwa mayiko ena koma sakuphulisa kumene ku America. So iye akuona kuti zimene akuchita America zitha kuusana nkhondo imene Iran ithano kulunjika mabombake ku dziko la America. Ndipo chifukwa chachiwiri iye anafotokoza kukhulupirira kuti America imathandiza kwambiri Israel pa nkhondo za Middle East. Adaona kuti dziko la America limakhala kalikiliki busy kumachita support dziko la Israel, ndicho linga kuti lizimenyana ndi mayiko ku Middle East kumene kuli achina Iran, achina Iraq, zimene iyeyo samagwirizana nazo. Chifukwa chonazo kuti amaona kuti ndi nkhalidwe osayenera malingananso ndi ma agenda zimene amene iye amayendera pona kuti amakonda mtendere. Zimene amachita America ndi zinthu zopanda pake, ndi zosathandiza nzika za mdziko limene. Ndipo chinthu chachitatu chimene iye adafotokoza kuti asilikali a America sayenera kufa chifukwa cha ndale za mayiko ena. Mwanjira ina sakuyenera achite carry the burden, kapena kuti atenge zophinja zina za mayiko ena zikhale pamutu pawo ndi kupangisa kuti anthu amene ndi nzika za ku America ziluze moyo chifukwa cha anthu ena ake. So kumene kunali kulankhula kwa McGuinness yemwe adapereka nsuso mmene mu meeting. Kono maganizo anthu osiyanasiyana alinso pawiri. So anthu ena ku America agawikana pawiri, ndipo ena akumagwirizana ndi McGuinness, ndipo akumati McGuinness ndi olimba mtima, ndipo akufotokoza kuti iye
anawalankhulira zomwe anthu ambiri amaopa kuti azilankhule poopa mwina malamulo aku America. So iye anali ngati amene ali freedom fighter yemwe wayimirira gulu la anthu ndithu pakulankhula kwake. Zimene analankhulazo si mawu yekha, ndi mawu a gulu ndithu, komano anthu ena amaopa kulankhula mawuwo poopa kumeneko ku America amene zinthu zimayendeserera. So pamene anthu ena anena kuti yayi zomwe anachita mkulu amene sizinali zolondola, chifukwa ku Congress simalo ochitira protest kapena simalo tukachitireko zowukira, chifukwa kumeneko kumakhala malamulo okhwima kwambiri, andi ukapezeka olakwa ndi milandu yotuma imakalowa pa khoti. So zimene boma padakali pano lanena a Capitol Police anena kuti McGuinness anakana kumvera malamulo ndipo anakanira arrest. So choncho anachosedwa mwamphamvu. So Senator Tim Shai nayenso alankhulapo kuti iye ankangothandizira polisi kuti athetse mkangano, chifukwa anthu akumaloza chala iye kuti ndi amene anamuthyola McGuinness mkono, koma mwini wake anena kuti no, ine ndimangothandizira anthu kuti amutulutsa, ndineyo sindinapangiza mavuvu zilizonse zoonesa kumuchita hamu kapena zoonesa kumuwononga kapena kumuvulaza kwina kulikonse, koma kuvulala kumene kwamuchitikira iye kwachitika chifukwa cha mavuto ake, chifukwa iye amakakamira malowo ndi chifukwa chake wapezeka ovulala. So nkhani padakali pano ndiyotchuka kwambiri, chifukwa ili ndi zinthu zitatu zazikulu. Nkhani yoyamba ndimene tafotokoza protest motsutsa Israel kapena kuti kuwukira motsutsa Israel, kuyima pagulu nkunena kuti ife sitikufuna kufa chifukwa choti tikulimbana ndi dziko la Iran pothandiza dziko la Israel. So chinthu china ndichona kuti nkhani yomwe ilipo ndi senator kuthandiza kumuchotsa protester and kuvulala kwa protester, zinthu zitatu zimene zili mu nkhani. Choncho nkhani yafalikira kwambiri pa social media, anthu ambiri akuyigawana. So nkhani ya Brian McGuinness itoperekanso maphunziro angapo amene anthu ambiri tingathe kutengapo. Titha kuona kuti iye akuonesa kuti munthu ali ndi mphamvu ya ufulu olankhula pa zimene iye sakuyeneka kuphinjidwapo, zimene akuona kuti sizingapindulire anthu. Komanso chinthu china tikuonapo kunena kuti nthawi zina zake ndi kwabwino kumatsatira malamulo omwe ayenera kutsatidwa pamalo. Malo aliwonse amakhala ndi malamulo, choncho pambali pa zonse, pambali poti tili ndi ufulu olankhula zimene sizikutisangalatsa, tiyenenso tizikumbukira kuti kodi malamulo apamalopo amati chani, chifukwa iyeyi padakali pano ndile amutsekera ndipo akhale akuyankha milandu yochuluka imene imodzi mwa iwo ndi kukana kumangidwa komanso kubweretsa chisokonezo unlawful demonstrations imene amutsekulira. So funso lalikulu limene lingakhalepo ndinona kuti kodi McGuinness anali olimba mtima polankhula zomwe ankakhulupirira kapena anapita patali kwambiri posokoneza meeting ya boma. So maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? So lembani mu comment section kuti tidziwenso maganizo anu kuti inu mwaziona motani za nkhani imeneyi ya McGuinness yemwe anabweretsa msuso ku meeting imene anthu amakambirana zokhudza nkhondo ya Israel. Iye ponena kuti no, sitikufuna kufera dziko la Israel, ma Americans ndi ma Americans, ma Israelis ndi ma Israelis. So ife zisatikhudze zokhudza anthu aku America, ife sitikufuna kufera iwo, and dziko la America lileke kumapereka thandizo ku dziko la Israel pa nkhani ya nkhani za nkhondo. Kotero dziko la America likhale focus kuthandiza nzika zake, osamapanga zinthu zimene sizikupindulira nzika za dziko lino. So ngati mwayikonda musaiwale kuchita like, share komanso subscribe. So mu video mtsiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson. Bye.